video thah khat na sem u tiuvin na. Jan hi a chun ka seina chu, update thah um tele khan update ding hin ti chu. Jan hi video ka semna chun ka seiyin, thu umdan hi, umdan hi amaho hi athi ho long hi aladoh thei lou hiuvin na. Amaho hi eimi ho langkhat mol a pang un, chuban le amaho langkhat mol a pang un, anoi lang, langa hi umdan hi Central Force ho hi umdan hiuvin. Chia chu, tujan jong chu amaho kikap khovah kei dan u hiuvin. Hi ahin vang, video ho vang chu amaho alanga kona khat ka mu in na. Chipen chu, side lang khat a hung ka koi in, o vang khan subei ding hi in. Amaho hi, jan hi a pat a chun, Samsao ho toh VV ho toh kikap to jing hiuvin na amaho hi. Akikap to na thi amang akisei be jong um tapon hinla amaho vang chu akisukha dimdoh in um in akisei, akihe in amaho, post thil, Facebook dunga post na vang kona jong het thei ahi in na. Chuban le amaho hi alung hi tuchan a hi, amaho hin, eimi ho hin ladoh sah lou teitei ding, chu thang a man gun u hin. Ahung va le amaho hi, chi thang man, mangcha chu amaho kap ding a ti a hi amaho hoi, ei Samsao ho lang VV ho hoi ta pang u hiuvin na. Amaho, chuban le Central Force ho hi, mol chunga chu ga kalto ngam lou, ga kalto ngam lou hung hiuvin tin chi amaho hi, noi langa um den nalai hiuvin tin chi amaho hi abol thei pen, gal a pat a ikap kap jeng u hitan, gal a pat a kap uva chu chu thilong hi ladoh teitei ding agot u hin hinla, athilong hi, kei het chan in vang, tuchan in vang, akiladoh naipoi tin ka he jing in na, chuban le eihon lungneo pou tiuvin, chuban le mi tamtah in, ale langa ho thil kinge, firing chi chi jeng, ale, khosung mi ahilou le nunao chapang ho ipi ati dim amaho dinga igel lou e um uvin he, lungneo pou tiuvin na. Eiho ang dimset na um hin, lungneo na di imacha um lou hin. Langa khu, dimset na eiho ang ki um ahin, hijeh chun lungneo pou tiuvin, Pathen hatnan song jing pum pang jing u tiuvin, Pathen in lam, Pathen in pha sa le, ithil, ahilou le ikhat ho jouse jong meichang leng le la konang Pathen in eiven doh thei hin hijeh chun, eihon jong amaho dingin jong Samsao ho ding hita ta ahilou le VV ho ding hita ta amaho ding jong taonan kep jing utin, taonan jui jing utin, eiho bol thei pen. Amun langa kipang thei hijongle, amun langa gal ga kap thei hijongle, eiho dinga chu taona hi thupi pen hi in na, taona tailou chu eiho a dinga hi, thil dang umlou hin, eihon ibol thei sun u, ipan thei sun u chu taona hi, hi jeng in hi chun taona langin ha jui in jui u tiuvin, chuban le amahon adam thei uva, ahansan uva, chuban le akisukha, ahilou le meichang leng le ho lah a kona kisukha um thei lou dinga amaho jong taona nei jing u tiuvin. Milong, chi u keng ne ho hi, amaho sona pana hi, eiho hi einuisat u ahilou le, ipi ham Kuki ten ipi bol ong bol ngam pouvin, eibol tahtah phat uva amaho tabanga soh hitauvin, hijeh chun, mihem in, thil khat ikam a seidoh le chu kisei khel nom hi chun ikam le le bet ho, hoitah in kiveng them jiu tiuvin, mo pao pao jiu pou tiuvin, hijeh chun, ka chu kasei nom pen chu imacha dang hipon. Tulai hi, Milong ho dinga aphatchompi na umlou hin na, eiho Tangkhul ho dinga, eiho eikap uva amahon amu diu siki jong umlou hin. Eiho, amahon, eiho eikap jeng u hi, ipi angaito ham, ipi agel ham, ti vang hi, hoitah het chin ajeh chu amaho chu, a support chu koima dang hipon, Meitei ten atosot mama ahiuvin, Meitei ten atosot jal uva chu amaho hin, Kuki te hi kap teitei ding, chuban le, anai lah vel a, Tangkhul toh kho kinai lah vel a, Kuki kho cheng ho chu kho amaho hon lu teitei dinga hisap ma eiho eikap u hin, hinla amaho dinga hi nge chu, eihon itoh khel lou lou, athat masapen jong amaho, gal bol masapen jong amaho hi kit nalai, tabang chan geiya chu amaho hin eibol khum ahiuvin gal ho nasan jong na. Hinla tuni chan geiya hin, eiho hin, lethuhna imacha kinei hi, ina neilou hin, hinla tu chunga vang hi, amaho ahin pat masat kit in chu phat na chu, eihon kithangtom ahitan chia, ipat tahtah phat uva amaho ngalchang habit thum kikap pai hin na tabang chu hin. Hijeh chun, tua hi, eiho video hi hen lang ahilou le, eiho video melse teitei ho ahithei lai sin in, suthang go pou tin, eiho suthang go pou tin, tin la min amu tin la thang gam ji hitan na, ikiga vang vang kar hi chu, chola konin kiveng dom ding ching thei dom te ti chu, tunia hi neo khat, Kan hetsah ni uvin, tua hi imacha dang hipon. Langa hi thilong hi ladoh theilou jeh uva kikap kap jeng dinga um u ahiuvin na. Ni chun amaho hi itobang a itile thilong kaladoh thei dem, itile kami thilong ho kaladoh thei diu vem tia amaho pan la jing ahiuvin, eimi ten jong chu chang lhih gih a kipang jing ahin, itile hung uvin chu thilong chu hung lauvin kiphat thei uvin tia pang jing ahin. Hijeh chun VV ho le Chamsao ho dingin hapan in pang jing u tiuvin, itha ahilouleh sum le pai kithopi ngai jousen jong kithopi jing u tiuvin ti chu chomlam kimtah tuni kahung le ahijongle, tunia ka update thei chu chan chu hintin, phat dang kit dang le kimuto ta ahijongle tunia ding hin chan chai tan o guys.